Luje chudupai liu tangbo. Lenje namba dini jabu sao yi luje re. Tatangan su mimo namla jabu shi gopi koros luje di tagin. Dini Israeli chi nguba tsoma nyamtun zoni rama la shamurial sa yoni shopa. Ta che ni gengo chandos nga tsola nguti chiwi chito lumba rintan drabo jabu shi cheche kwesha nangro. Di kuni Samuel magapa Yahuwa kunchu lam halam shibare. Dini Yahuwa kunchu ki songpa, mimo namchi chela kang lopa di nangshin chis, kutsu chela kilin majipa mare, ngani kutsu ki jabu yin chang kutsu ngala kilin chi me. Muma nge kutsu ijep yini ti yongpa ni zon, tapa kutsu ngala ngulu chi ni la rinla nikor chigi yu. Diwi nam kutsu kang shepa nangshin chi chus, Wei chang jabu yi kutsu mimo yi chi to sun dai nga mongbo kanda chiki ye puis chi chi mimo namlas ni tin chimbu go ni se shi chi go shi song so. Shamul ya chi Yahuwa kunchu ki kare song no pa tsoma mimo namla she bare. Jabu yi chitso la ongjo chi ni chitso yi pun nam su mami tu kwe ti su matu chi tu chugre. Jabu yi chitso pumuna ti ni se tada la zinshu chi ni su su rangi pali tang kasi su tu chukri. Kongki chitso yi shenka yapon nam chot di su su yi leche nam la tigri. Kongki chitso yi chuzo tang tintu ni jachachu linki yopa mazi chitso kongki tenyo chakiri. Kapti di chitso yi ropa chiwi chito kembi jena yang Yahuwa kunchu ki chitso la le nangki mare. Shamul yachi kang shepa tila mimo namchi tonho kanyo majipa jwe pas nganso la jabu shis ngepar tu go shi shepare. Dini jabu yi lumba jin tan drapo nganso la nguti nangki ri, kongki nganso yi chito matu jeki ri. Mimo namchi kang shepa tsoma shamul yalchi neni ti koros Yahuwa kunchu la shepare. Yahuwa kunchu ki kalin tos, kutsu ki kam depan nangshin chi ti, kutsu i chi to jabu shi kwe sho shi sumso.